venía rápido porque ya tenemos allá la trayectoria de las antorchas. Por ahí tenemos que viene descendiendo. Brinca, Amex, brinca. Del equipo de la misión. Y también tenemos la presencia de Roberto Cardoso, representando la pioneros desde 1863 aquí en la misión. La época de los grandes ranchos, nieto del señor Quito Cruzway, representando la tierra de Cruzway. Tenemos por parte de San Antonio Legua, Agustín Domínguez, también por ahí a cargo del encendido de la fogata. Tenemos también representante del equipo de misión, Javier Reyes Raquel, y de los vaqueros del descanso, Adrián Macías. Bien, pues ahí tienen ustedes a los Señoras y señores, de esta manera pues, una vez más la misión. Así se vive la señores, con esta gente de caballo, cabalgando alrededor del cuerpo recreado, como una fiesta de júbilo. Ustedes son testigos. Que se escuche la gente que está en la misión. Señoras y señores, 39 años que han sido festejo, 40 por lo que tuvimos en ese tiempo de la carretera, pero ahora esta fiesta está presente una vez más. Y aquí, de esta manera pues, se vive la fogata tradicional de la misión, fiesta de tradición, fiesta de familias campiranas, aquí en la misión Baja California. ¡Que se escuche la bulla!